Добрая традыцыя адзначаць Дзень дабрыні. Ужо пяты раз брэсцкае грамадскае аб'яднанне «Наследие» праводзіць у гэты дзень дабрачынную акцыю. На гэты раз падрыхтавалі канцэрт. Ініцыятыву падтрымалі ў абласным цэнтры алімпійскага рэзерву па веславанні, а брэсцкія артысты падхапілі. В силу своей занятости, многих там работ, дел, немножечко забываем о ближнем своем. Поэтому всегда помнить о ближних своих, и о младших ближних, и о старших ближних, как говорится, и о людях, и о животных. Мне кажется, что это будет очень здорово сегодня разделить вместе с ребятами праздник, такой вот наш День доброты. Каждый раз, когда у нас есть возможность поучаствовать в подобных акциях, мы с радостью отзываемся, с радостью приносим свои выступления, с радостью привозим свои группы. Девочки сейчас совсем из молодого состава нашего театра танца «Постскриптум». Для них это, конечно, в первую очередь и сценический опыт, ну и, конечно же, поддержка такого замечательного праздника. На сцэне музыканты гурта «Музарт», чараўнік-фокуснік, юныя артысты тэатра танца «Постскрыптум». У глядзельнай зале падапечныя сацыяльных устаноў, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў і ўсе, хто робіць Брэст дабрэй. Сярод іх і валанцёры, якія дапамагаюць бяздомным жывёлам. Мы пытаемся нашими силами помочь нашим бездомным животным на попечение участков отлова и содержания безнадзорных животных. Мы помогаем им, собираем помощь, пожертвования, чтобы люди приходили и не замечали наших животных, что им плохо, что их сдают хозяева. Быць неабыякавым да тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы. І не забываць аб такіх паняццях, як сяброўства, спагадлівасць, спачуванне і дапамога. Сардэчнасць мае розныя грані. І сусветны дзень, як напамін, тварыць дабро можа кожны.